Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Нуналлы быдэ шугъяськытӥсь лыдпусъёс. Туннэ 378 улосчиосмылы ковид диагноз пуктӥзы, 28 мурт кулӥз. Эскериськыны куро ветеринаръёс но. Эгра ёросын кутэм нардылэсь, барсуклэсь трихинеллёз шараязы. Одӥг липет улын клуб, медпункт, нылпи сад но тренажёр зал. Вуж Эгра гуртын аспӧртэм огъет ӝуто. Сюрес инспекторъёс автомашина кузёослы вазисько, гужем поглянъёсты тол питранъёслы воштыны куро. Россиын улӥсьёс 30-тӥ коньывуонысен 7-тӥ шуркынмонозь уз ужалэ. Со сярысь туннэ ялӥз Россилэн азьмуртэз. Тодады вайтом, коронавирус вӧлмемен секыт югдурен валче Владимир Путинлы сыӵе куронэн вазиськиз Россия кивалтэт. Владимир Путин ӵектонъёс понна дурбасьтӥз. Со пусйиз, ужатэк улэм нуналъёсы адямиослэн уждунзы утиськыны кулэ шуыса. Со сяна, азьмурт вазиськиз котькуд адямилы: семьяен висись вань ке, уже ветлоно ӧвӧл, соку ик больничной басьтоно. Уждунэз утьыса, кык нуналлы ужлэсь мозмытоно вакцина пуктэм муртъёсты. Азьмурт нимысьтыз саклык висъяз улосвылъёсысь тазалыкез утён удысъёслы. Отын ужасьёс уг тырмо ке, мукет интывылъёсысь ӧнерчиосты лэзёно, тырмыт эмъюмъёс ворттоно. Ковидэн ӧвӧлмемезъя тужгес секыт улосъёслэн кивалтӥсьёссылы ужтэк улон нуналъёсты кузьгес карон сярысь малпаськоно. В каждом субъекте федерации эпидемиологическая ситуация складывается и развивается по-разному, имеет свою динамику и тенденции. Исходя из этого, главам регионов предоставлено право, мы об этом с самого начала договорились, когда начали бороться только с эпидемией, предоставлено право устанавливать дополнительные меры. В данном случае дополнительные можно установить рабочие, нерабочие дни, не дожидаясь 30 октября. Коронавирусысь вакцина пуктэмъёс пӧлысь 1 процентэз гинэ выльысь висе, ивортэ элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов аслаз вотэс бамаз. Югдур шугъяськытӥсь. Туннэ уй-нунал куспын Удмуртиын 378 адямилы коронавирус диагноз пуктӥзы, 28 мурт кулӥз, тужгес егитэзлы 41 арес вал. Ярослав Семёновлэн ивортэмезъя, туннэ нуналлы стационаръёсын 3700 адями эмъяське, 617-езлэн тазалыкез секыт, 215 муртлы шоканы юрттэ ИВЛ. Та югдурысь потыны амал одӥг, пусъе элькун кивалтэтлэн тӧроез, со вакцинация. Туннэлы 400 сюрслэсь ятыр улосчиосмы коронавируслэсь прививка басьтӥзы ни, но со ӧжыт. Огъя иммунитет кылдытон понна 80 процентэз шаерын улӥсьёс вакцинаез ортчыны кулэ. Шаерамы азьланьтӥсько коронавируслэсь алямзэ кутон вылысь юнматэм куронъёсты чаклан рейдъёс. О масочном режиме вам известно? Ну да. А почему на маску не одеваем? Я только что в маске была. Пришли в общественное место. Как зашли, сразу маску нужно одевать. Первый раз предупредили, в следующий раз обязательно маску одеваем. Хорошо? В общественное место. Таиз рейд вузкарон центрын ортчиз. Татын басьтӥськисьёсын ӵош вузкарисьёс но маскатэк сюризы. Котькуд санитар куронэз тӥям понна кыл кутон. Сегодня был составлен протокол осмотра в отношении индивидуального предпринимателя. То есть в дальнейшем материалы сотрудников МВД будут направлены в управление Роспотребнадзора для решения вопроса о составлении протокола об административном правонарушении. Вот, на юридических лиц штраф от 200 до 500 тысяч рублей, либо административное приостановление деятельности на срок до 90 суток. Ватсалом на, ар кутсконысен Удмуртиын 5000 котыр рейдъёс ортчытэмын, 14 сюрс пала протоколъёс гожтэмын. Чаклан ужъёс азьланьтӥськозы. Азьвыл сямен ик Роспотребнадзор но полиция санитар куронъёсты быдэсъямез чаклалозы вузкаронниосын, транспортын, транспорт дугдылон интыосын. Удмуртие кунгож сьӧрысь вуэм 452 адямилэн коронавирус инфекция шараяськиз. Тодады вайтом, пӧсьтолэзьысен мукет кунъёсы вуэм улосчиосмы куинь нунал ӵоже ПЦР-тест лэсьтыны кулэ. Нош йылпумъянъёссыя иворез гожтыны кун услугаосъя порталэ. Но та куронэз тросэз уг быдэсто. Роспотребнадзорын ивортӥзы, нырысетӥ гудырикошконысен шаерамы кунгож сьӧрысь 36 сюрслэсь ятыр адями вуиз. Сюрс палаез ковидэз шараясь тест лэсьтэмзы сярысь ӧз ивортэ. Со пӧлысь 450 22 мурт коронавирусэн висе вылэм. Куронъёсты тӥясьёс вылэ административной протоколъёс гожтэмын. 200-лэсь ятыр ужъёс судын эскеремын ни. Огъя тыроно штрафъёслэн быдӟалазы 2 миллион манетлэсь ятыр. Удмуртиын сӥлен вузкарон куронъёсты тӥян 70-лэсь трос учыръёс шараямын. Роспотребнадзор эскериз сӥлен но сӥльлэсь продукциен ужась предприятиосты. Рейдъёс ар кутсконысен 35 объектъёсын ортчытэмын, оглом 1000-лэсь трос пробаос лэсьтэмын. Вузкаронысь палэнтэмын 38 партия сӥль но 260 килограммлэсь ятыр сӥльлэсь продукция. Валтӥсез тырмымтэос: продукцилэн вузан вакытэз быремын, маркировкаез ӧвӧл, упаковкаез алама, возёнъя куронъёс тӥямын. Куронъёсты тӥясьёс оглом 600 сюрслэсь ятыр штрафъёс тыризы. Сӥль басьтонын эскериськыны куро ветеринаръёс но. Элькунамы пӧйшуран вакыт мынэ, нош Эгра ёросын кутэм нардылэсь, барсуклэсь секыт висён шараязы трихинеллёз. Чер огкадь кышкытлык вае пӧйшурлы но, адямилы но, ӧлексы кыле со. Ёросын карантин ялэмын. Пӧйшуръёсты эскерон вылысь Эграысь ветеринар станциын нимысьтыз висъет чакламын. Али ӧнерчиос висёнэз шараяны тыршо, соин сӥлез пичи люкетъёсы вандыло. Куронъёсъя соослы 96 юдэсъёсты эскероно. Делаем обычно 96 срезов. Всегда делаем у диких животных. Вдоль мышц разрезаем, прямо как мышцы идут волокна, по волокнам. И делаем срезы. Лаборатория эскеронъёс нардылэн сӥляз, нош сое пӧйшурасьёс кӧня ке нунал талэсь азьло Кузьмовур гурт котырысь тэльын кутӥзы, трихинеллёз нымы-кибыосты шараязы. Висён паласькись, соин ӵош пӧйшуръёс но одӥг интыын уг уло бере, со вӧлмыны быгатэ куинь-ньыль матысь ёросъёсы. Нош пӧйшурасьёс ӧжыт ӧвӧл, Эгра ёросын гинэ соос 1500 котыр лыдъясько. Одӥгез соос пӧлысь Валерий Никитин. Пӧйшурась 75-тӥ арысен, али егерь луыса ужа. Кыр парсь вылэ мынэ, гондыр ыбылыны можно. Кечлы усьтэмын нырысь октябре родословной пуныосын. Барсук вылэ кык арня кылиз на, 1-тӥ ноябре. Кечан, ӟечан мынозы ини калык, сэре койыкъёсты ыбылозы, висёсаз. Соосты но эскероно луэ. Обязательно соос гондыр вылысен кутскыса, ну, пичиосы но, тань норкаос но. Трихинеллёз кышкытлык вае адямиослы но, валэкто ветеринар врачъёс. Черламъёс ӧлексы кыльыны быгато. Висён сӥль пыр палаське, сое уг вормы бадӟым температура но. Соин пӧзьтыса, пыжыса толкез ӧвӧл. Соин пӧйшур сӥль басьтӥсьёслы одно ик ужкагазэз чаклано кулэ. Пӧйшурасьёс басьто тань таӵе разрешение кутылыны кабанъёсты, гондыръёсты, барсукъёсты. Барсуклэн мукет бумагаез луэ. Отметка пуктӥське татчы. Ветврач эскере сӥльзэс, гожто татын мясо проверено на анализ, пуктӥське штамп, можно сое сиыны. Туннэ Эгра ёросын нарды кутэм муниципал кылдытэтын карантин ялэмын. Введены ограничительные мероприятия. Накладывается на угодья, то есть сейчас там запрещено охотиться, то есть ввозить, вывозить животных. Ну, в муниципальном образовании тоже запрещено сейчас проводить всякие ярмарки, выставки, чтобы не было распространения дальнейшего данного заболевания. Удмуртиын та нуналлы трихинеллёзэн сизьым учыр шараямын. Висись пӧйшуръёс Эгра, Дэбес, Ува но Якшур-Бӧдья ёросъёсын пусъемын. Нош адями паласькон учыр 12 ар талэсь азьло шараяськемын вал. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». 343 миллион манет вуоз Удмуртие кун кивалтэтлэн резерв фондысьтыз. Уксё чакламын 3-ысен 7 аресозь нылпиосын семьяослы юрттыны. Тодады вайто, коньдонэн юрттэт семьялэсь бюджетсэ чакласа лыдъяське. Быдӟалазэ толэзь ӵоже улыны чаклам уксёысь чотало. Али со 10 674 манет луэ. Та коньдонысь ӝынызэ яке быдэсак басьтыны быгато уксёлы шугъяськись семьяос. Со сяна, Россия кивалтэт трос нылпиё семьяослы но юрттэт сётон сярысь пуктэт кутӥз. Со улсын Удмуртие 170 миллион манет вуоз. Выплатаос чакламын пиналлы 3 арес тырмытозяз. Клуб, медпункт, нылпи сад но тренажёръёсын зал одӥг липет улын. Грах ёросысь Вуж Эгра гуртын лулчеберетъя но спортъя огъет пуктӥське. Сое ӝутыны гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программа чотын луиз. Огъет гуртлэсь туссэ но, улон-вылонзэ но воштыны кулэ, но гуртоослэн вань сюлмаськонъёссы. Кыӵе, тодэ Светлана Добрякова. Грах ёросысь Вуж Эгра гуртысь клубзы туж вуж ини. 74-тӥ арын колхоз уксёен пуктэмын ай. Пушказ зор вия, лэйка, куашка. Озьы ке но клубын ужасьёс котырзэ коть утялтыса возьыны тыршо. Берлоез ужрадзы куартолэзе ортчиз. Соку быдэс зал люкаськиз асьсэ кужыменызы дасям концертсэс учкыны. Сцена вылысь выжпулъёс но лэйкало, учкон залысь пуконъёс но мырдэм сыло на ке но. Ну, всё, татын висёнзы куашкамын ни, потолокъёс но всё куашкамын. Кезьыт луэ татын, выж вылын бетон и подъёс кыммо. Но туннэ сюлмазы бадӟым шумпотон каръяськемын, артэ бадӟым юрт ӝуто. Туж шумпотӥськом, ми туж кема возьмам та выль клубез, ку пуктозы, туж оскытэк улӥмы. Но тани оскиськом ни таберезэ. Но озьы ке но тани ужзэ утялтоно али, куашкан калыке но вуэмын чебер воземмы потэ. Калыклэн лыктэмез мед потоз ми доры котьку но. Ну, ветлэ, калык трос ветлэ клубамы. Вуж Эграын мытэм лэсьтӥськон зэмзэ но туж бадӟым. Со лулчеберетъя но спортъя огъет луоз. 100 интылы чаклам учкон залэн клуб сяна, татчы нылпи сад, медпункт интыяськозы. Нимысьтыз тренажёръёсын висъетэз луоз. Верано ке, клуб сямен туннэ гуртысь ФАПсы но мырдэм шока. Нош нылпи садэз куашкан калэ вуэменыз чылкак но сэрттӥзы. Огъет ӵапак солэн интыяз пуктӥське. Но гуртоослэн верамзыя, таӵе юртлэн кулэлыкез сярысь ужпум ог 10 ар талэсь азьло ӝутэмын вал. Со дыр куспын гуртын югдур воштӥськиз, егитъёс кошко. Но осконзы вань, ваньмыз тупатскоз ай. Улон же как бы мынэ по спирали, да, тазьы мынэ, кӧня ке но спад но луэ, сэре нош йылэгес будэ, везьы. Вот, в принципе, всё, как бы улӥськом всё лучше и лучше, да, как кыӵе ке но спад луэ но, но всё равно тани, да. Тем более тани туэ проектироваться каре татчы асфальт, Пуклё гуртысь татчыозь. Ми думаем, этот, нылпиос всё равно кыльыны должен татчы. Туннэ гуртын 320 пала улӥсез, 10-лэсь трос егит семьяос уло но ужало. Вань юртъёс чагыр эстӥськонэн шунтӥсько. Возёссы ёросын одӥгез азьмынӥсез. Гуртэз азинтыны бадӟым луонлык сёто пӧртэм программаос. Тани таиз но лэсьтӥськон мытэмын гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программа улсын. Выльдӥськыны 100 миллион манет котыр уксё висъяськиз. Вераны кулэ, таӵе огъет быдэс элькунысьтымы шоро-куспо гуртъёсын одӥг гинэ. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нош сюрес инспекторъёс автомашина кузёослы вазисько: матысь нуналъёсы куазь зоро лымыё луоз. Соин сюрес вылын шуг югдуре сюронтэм вылысь гужем поглянъёсты тол питранъёслы воштыны куро. Сюрес инспекторъёслэсь вазиськемзэс возьматэк Ижкарысь шиномонтаж огъетъёсын черодъёс ни. Нунал ӵоже нерчикъёс пыр 40-50 машина ортче. Ужасьёс валэкто: урамын температура 5 градуслэсь улӥ возиське ке, ӵапак дырыз питранъёсты воштыны. Уго кезьыт асфальт вылын гужемлы чаклам поглянъёс урод дугдо, гылӟо. Нош куазез эскерисьёс ӵуказе ни зорен ӵош лымы усёз, шуо. Преимущественно во второй половине дня к территории Удмуртии подойдёт зона осадков в виде снега и мокрого снега, поэтому изначально в этот период у нас на дорогах будет наблюдаться достаточно опасная ситуация, это снежный накат. Но благодаря адвекции тепла уже снег перейдёт в дождь, поэтому становление снежного покрова завтра не ожидается, если только вот временной период. Удмуртиын туннэ «Пешеход» операция мытэмын. ГИБДД-ысь инспекторъёс кӧня ке нунал ӵоже пешеходъёслэсь сюрес правилоосты быдэстэмзэс чаклалозы. Таиз радэ ӝыны час куспын кык адями чакламтэ интыын сюресэз выжиз. Котькудӥз быдэн 500 манет штраф тыроно луоз. Но ГИБДД-ын пусъё: рейдъёслэн валтӥсь малпанзы штраф тырон ӧвӧл, пешеходъёслы сюрес правилоосты тодазы вайытон. ДТП-осын соос но янгыш луо. Сӥзьыл кутсконысен шаерамы 60 пешеходъёс авариосын вӧсь луизы. 14 пумо данъетъёс вайизы Дэбесысь кибашлыос «Туристический сувенир» огъя Россия конкурслэн округъя люкетысьтыз. Вожвылъяськон Пермын ортчиз. Данъетъёслэн лыдзыя дэбесъёсты отын нокин но сутыны ӧз быгаты. Дэбесъёс Перме 25 ужъёссэс нуллӥзы. Соос пӧлын Елена Чермяниналэн ужъёсыныз «Байгурезьлэн лулыз» нимо бичет. Со Дэбес ёрослэн валтӥсь тодметэныз герӟаськем кӧня ке пумо чебер киужъёсты огазея. Аслаз номинацияз бичет вылӥ дунъет басьтӥз. Табере кибашлы конкурслэн Россия люкетэзлы дасяське. Вожвылъяськон толсур толэзе Саранскын ортчоз. Со дырозь «Байгурезьлэн лулыз» эшшо узырмыны быгатоз на. Со одӥг линейка включает 24 изделие. Но ми ум дугдӥське со вылын ай на, милям вань на малпанъёсмы, и тани азьпала мыныкумы ми йылтом на отчы изделиос. Вот пуньыосыз но вань, доскаосыз но вань, сылал возёнъёсыз но вань, чай возёнъёсыз но вань, котьмаиз кадь вань. Таин ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.